boru nami, Nestor. Alani. Jadi, pasahat hami ma tingkina tu hamuna hulahula nami. Tu hamuna hulahula nami, hulahula Silaban. Sada ma tulang nami saluhutna, mulai hami ma tingkina. Ala ni hita, ala na sahat tu hita hulahula na tulang, sai tong hita. Sai tong hita. Asa tulang nami Sitorus, Siahaan, Siagian, hulahula nami Sihombing. Sai tong hita. Tulang Sitorus, sai tong hita. Tulang Siagian. Sai tong hita sude. Na songon i do, hulahula nami, tulang nami Siahaan, sai tong hita. Tarlumobi tu hita na marlompan tubu dohot boru. Bere, bere, bere. Na songon i do, hulahula nami, sai tong hita sude. Jadi, songon i ma hita tulang Sitorus, hita na marhahamaranggi. Songon i boru, bere, bere nami. Rap masuk ma hita. Au do hita. Es, masuk pertolongan na gabe trio na baru. Es lah bikinnya, es. Pertolu. Kalah, Bang Syam. Jadi, songon i ma hita Siagian. Ala na ro tu hulahula na ro tu hita, songon i ma hita. Songon i boru nami, bere nami, boru nami. Tulang nami na tulang nami so. Tulang Siahaan. Tulang Siahaan so. Sampai hita sude. Hulahula Sihombing. Sampai hita, Pak Abbas. Asa songon na bagak ate, dompahon ma hita sude. Asa boi marjojer, asa unang sempit. Ala mamereng situasi ma hita. Olo, unang pilik-pilik. Ba unang jo tong gondang ayam pe. Nang songon i dohot boru, paribanna, nga dison. Nga siap. Asa bagak, hita pariban boru bere ni hulahulanta di belakang ni hulahulanta on hita. Unang adong laho tu jolo. Ate, asa hormat. Olo, ibereng jalurna. Unang sai tajoloi angka tulang hulahulanta i. Tuson hamu na marga Hutabarat. Tuson hamu, asa bereng hamu hami na laho mangulosi angka hulahulamuna. Pahundul dison ito, tuson hamu ito. Olo, lean hamu jo dalan i. Sian on pe ito, sian on, sian on. Dohot berengku sada nai, ari dia sada nai si Doldoli. Tusi hamu. Asa itanda hamu angka tulangmuna angka na di huta on. Nunga? Nga siap be hamu na siap ate. Aba hita, nga siap be sude kan? Oi, hupasahat ma tu abang. Hamu ma pasahathon hatanta. Ndang pola mangaliat be hita, langsung ma, ala mamereng situasi ma, nama abang. Jadi, mangido sangap ma au tu hamu angka tulang nami dohot sude angka hulahula nami. Molo tung pe hami parjolo na tonggoan dohot hamu tulang pasahaton nami laho mandokkon hata. Inilah kami, Pani, rombongan tulang sama Henry. Kamu sekarang udah jadi orang Batak. Jadi inilah tradisi orang Batak, biar Henry tahu kan. Nah, biar kayak mana pun kami ini, inilah rombongan tulang semua. Jadi biarpun sebenarnya kalau nilai ulos ini, tradisi orang Batak ini tidak seberapa. Tapi doa kami, semoga keluarga kalian keluarga yang bahagia, yang diberkati Tuhan. Nah, jadi kalau memang bahasa pepatahnya nggak cocok bahasa Indonesia, harus bahasa Batak. Jadi dohonon ma songon nidok ni natua. Tuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna i tong saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe ibeberengku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. I ma tutu, Tulang. Jadi, iya. Jadi ala adong do dison abang parbandung. Hupasahat ma jo tu abang parbandung. Abang parbandung ate. Jadi na parjolo, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Di ibotongku, adong do dipasahat punguanta songon anggaran ni punguanta. Otik so sadia pe na pinasahat ni punguanta, ito, tangiang ni punguan i ma sijaloon ni ito sian Tuhanta ate. Jadi songon tu berengku, ibeberenami, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Di ari na uli di bulan na denggan on, i ma tutu naung manjalo parsaripeon hamu sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposoposona. Alani, aha na pinasahat ni pendeta Firman tu hamu nangkaning, i ma bage cangkul di hamu na marrumah tangga baru-baru. Jadi dison ro do hami angka tulangmu saluhutna naeng pasahathon holong tu ibeberenami. Dison diboan hami do ulos siganjang rambu, ulos na hapal, asa las ma badan, las ma tondimuna. Ganjang ma barita na uli, ganjang ma barita horas begeon ni angka tulangmu, tarlumobi ma di huta Nababan. Alani, songon on pe na pinasahat ni tulang, tangiang do sipasahatonnami tu Amanta Debata, asa anggiat di keluargamuna na baru on diramoti jala diberkati ma langkamuna tu dia pe hamu mangalangka. Otik so sadia pe adong do hata ni natuatua na mandokkon songon ganti ni tangiangnami, pinantikhon hujur ma i tu topi ni tapian. Tu dia ibeberengku mangalangka, disi ma tong dapot angka parsaulian. Tinampul ma bulung ni salak, tarihot ma i bulung ni singkoru. Tibu ma ibeberengku mangabing anak, jala tibu ma mangompa boru. Sahat-sahat ni solu, sahat ma i tu muara. Marluga-luga solu ma i tu huta Bangkara. I ma huta ni Sisingamangaraja. Pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos na torop, ulos na hapal, ulos torop rambu. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamu saluhutna ibeberengku. I ma tutu. Songon i ma jo hata sian hami na sian Bandung, pinasahat ma muse tu hamu dongan tubunami na adong di huta on. Jadi songon i ma sian hita angka hulahula. Angka hita na mardongan tubu, adong dope? Sai pinasahat tu tulang, parjolo ma tu tulang Sitorus. Tulang Siagian. Jadi nga sisada hata ma hita sude angka tulang. Jadi di hamu parmusiknami, ala naeng pasahaton tu pargellengonnami, baen hamu ma jo Aek Sibulbulon. Gabe amang, gabe. Toe ligat ma torus, bap, bap. Molo hera pasolu, Aek Sibulbulon i, bap. Iya, he, ma tutu. Yo. Sisona, sai ihuthon ma nidokna i. Taho disi, inang, sai sama pardalanmu, ale amang. Taho disi, inang, sai sama pardalanmu, ale amang. Buat partiban kami. Anggo roha masuk. Di hau do boruna i, boru robean na uli. Jumitor muda rohangku i, subang nang so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja ni bangso Batak i, raja na marsahara i, mulak tu nampunasa i. Bona dohot bonana i, ingkon imat ni roha i. Hita na tinadingkonna, sai ihuthon ma nidokna i. Taho disi, inang, sai sama pardalanmu, ale amang. Taho disi, inang, sai sama pardalanmu, ale amang. Olo martumba ho ito di tonga ni alaman. Boan ma salenjang asa denggan mangerpang-erpang. Olo masihol ho ingot ma ahu di parjalangan. Asa diboto ho ito holan tu ho do angarangan. Asa diboto ho ito holan tu ho do angarangan. Molo marsomba ho unang buat tiang di sopo. Sega-sega do ito boru natuatua. Unang dirimpu ho ahu na lupa na mariboto. Dao ma sisongon i ito huingot dope ho. Dao ma sisongon i ito huingot do ahu tu ho. Unang sapasahat ho di arsak sidaangan. Unang Horas, horas. Oh. Tiga. Oh, kira ma jona. Tauduti, tulang, tauduti. Amangboru. Selamat. Tiga, oh, terbalik. Adong nangkin na manitip. Lima kan? Lima. Lima na manitip on. Halo. Bereng marmata. Lima on marmata. Halo. Marmata. Lima manitip ulos. Torbaen lima. Lima. Nah. Tiop hamuna lima. Lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Oke. Nah, lima on. Anggo si Marmata nga ada ototap i. Mauliate ma. Tarlumobi tu hamu amangboru nami marga Nababan. Sian hami angka tulang nangkin saluhutna, sian dohot angka hulahula nami saluhutna. I ma na boi na tolap tarbaen hami, i ma ulos siganjang rambu. Sian simaroha ni tua, sai dilehon ma di hamu angka hahipason. Manang na tu dia pe angka berengkon mangalangka, Sai tusi ma dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Partingkian on, pasahat hami ma tu hamuna amangboru nami. Baen nama? Tortor hita nama? Darung menase. Ise? Ya, sian Hutabarat. Olo, ba, asing mana tong Hutabarat, mana hami kan tulang. Adia tutu tulang. Tulang pasahat hamu. Adia Hutabarat nangkin. Olo. Hutabarat do tong pasahathon. Ndang hami. Tu dia nangkin hula. Dia hamu tulang Hutabarat. Hutabarat nangkin. Parata i. Halo. Tu hamuna Hutabarat nangkin adia. Ndang mungkin hami pasahathon muse angka tu tulangmuna. Ban. Sijalo pe tulang dope hami. Adi dia tulang Hutabarat nangkin. I do. Ba tulang, ba. Iya. Ba, nga singkop sian saluhutna angka tulang nami. Jadi, hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Aritonang, Aritonang dohot hulahula pangalapan boru Sibarani. Baen ma tulang. Halo, jadi di hita hulahula parsiat, sipartano na i Borngin, Sibarani dohot Sibuea, anak boru, bere dohot ibebere na adong di Uruk Helin on, asa rap ro hita, asa tabaen ulusta. Botima. Jadi tutu mauliate ma tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do di hita hahipason sian angka tingki na naung salpu i sahat tu sadari on. Jala dilehon di hita las ni roha, tiur ni ari di hita, diloas hita marlas ni roha di bagasan sadari on. Jadi tu hamu na dua, hamu na dua mungkin ra ndang diboto hamu hata Batak. Ahu marbahasa Indonesia marpasir-pasir do tong, kan? Jadi hami ma tulang ni simatuam, tulang mertua, tulang ni ompung, nenek. Kami lah, kami yang bertiga. Jadi nang pe hami na tolu nuaeng na ro, ba marboha baenon ma hamu ala ni repot ni angka ulaon saonnari. Jadi kalian panggil ompung ni sama kami. Sama ini tulang, sama ini pariban. Itulah. Jadi ba nga dibege hamu nangkaningan hata ni naposo ni Tuhan i. Boha pe hata ni naposo ni Tuhan i nangkaning, jala i do boanonmuna tu bagasmuna, asa marlas ni roha hamu di bagasmu. Sahat hamu di pangarantoanmuna, sahat hamu tu bagasmu, martangiang hamu asa dapotan las ni roha. Jala ini da, ingat, kalau ini orang tuamu ini, si Nababan ini dan boru Hombing ini, ingat, kalau sekarang kan ada alat komunikasi, harus berkomunikasi sama mertua, sama mama dan sama bapak. Itulah mamamu dan bapakmu di sini. Jangan seperti orang lain. Kalau orang lain, sempat selesai pesta, nggak diingat lagi orang tuanya. Itulah kalau anak presiden. Tapi kau anak presiden jangan gitu ya. Harus ingat marga Nababan di sini. Itulah bapakmu dan itu mamamu boru Hombing. Iya, iya. Jadi, ba, molo hami sian tulang Aritonang, ba tung otik pe hata sian hami, sai Tuhanta ma pasahathon i tu hamu, jala ulos sipasahatonnami, ulos on, ulos ni badan do. Anggo mangulosi tondimu, Tuhanta Jahowa do. Jala na mangiring-iring hamuna, sian on sahat tu pangarantoanmuna, Tuhan Jahowa do na mamasumasu dohot na mangalehon panggabean parhorasan di hamuna. Jala hamu, hatop ma hamu dililiti andormuna, asa adong sidaliannami dohot sidalianmu, marsiduluon hita, ro hamu tuson. Ngerti ni ya? Iya. Jadi songon i ma jo hatangku sian hami Aritonang. Hamu tu hulahula Sibarani. Jadi loloan na marlas ni roha di gokhon dohot joujoumu tu hami hulahula parsiat Sibarani, dison ro do hami Sibarani laho mandokkon na dohot do hami marlas ni roha, i ma di naung manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas ni Tuhan i marhitehite naposona. Asa anggiat ma antong parsaripeonmu parsaripeon na bahagia, parsaripeon na mabiar tu Tuhan, parsaripeon na so marsirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Jadi, jadilah keluarga yang berpedoman kepada Tuhan, seperti yang diberitakan apa tadi, Inang Pendeta tadi, percayalah kepada Tuhan semesta alam. Dia yang menjadikan semua. Kalau kita berpegang pada Dia, yakinlah pekerjaan kita akan diberkati semuanya. Yakin kan? Jadi, dison ro do hami sian hulahula parsiat mandok tu namboru. I ho namboru, ito niba. Nga tamba be las ni rohami to. Nga moru be muse sada nai tanggung jawabmu tu angka beremu, tu bere on. Jadi nga martamba-tamba be las ni roham. Asa dohonon ma antong hata ni na matua i tu ho namboru, ito. Asa andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nengneng ma ho sahat tu na saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Oh, emma tutu ningku tutu. Suang songon i ma nang tu pengantin ate. I ma sidohonon. Tengok pengantin. Asa tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tubuan anak ma hamu, tubuan boru. Asa adong donganmu sahat tu na saur matua. Emma tutu, dari sini marga Nabi. Asa lomak silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pansamotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean Tigaras. Nunga dipasahat tulang parsiat, hulahula parsiat, ulosna tu hamu. Asa sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi ahu holan mambaen umpasa nama. Ai anggo hata i nunga sude be ditariashon angka dongan. Jadi tu namboru, nga las be roham kan. Nga adong be, tu ito, nga adong be parumaenmu, nga adong be helam. Sada nai nama kan. Jadi i ma umpasa tu namboru, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nengneng ma ito pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi tu si Pani dohot tu si Henry Saputro. On bahasa Batak do, alai terjemahon ma annon. Bahasa Indonesia. Mungkin di video do on. Terjemahon ma i jabu da. Umpasa on. Songon na nidok ni umpasa ma. Dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru. Sai tubu ma di hamu mangiringiring huhut mangompaompa anak dohot boru. Emma tutu. Sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu labuan. Sahat ma hamu leleng mangolu jala sai didongani Tuhan. Jadi parmusik. Adong do sipangidoonku. Baen ma jo lagu Holong Mangalap Holong. Nah. Holong Mangalap Holong, cair. Goya mang, tor cair do. Hatop on. Jalo parkibot. Cair. Holong mangalap holong, ai do hurasa i. Atas si. Molo boi endehon ma, Gung. Endehon ma inna, Simalungun do hurasa i. Bangkat sama ate dompak tu. Ito ani baen mangendehon deba. Ito ani ni, ito ani. Satu. Baen boru Nababan, malo do marende boru Nababan i tong. Ai do, ai isi ganteng boru Nababan i. Olo, tasuk coba nang na toho do. Boru Nababan do. Ai do, pas deh. Horas, horas. Jadi songon i ma hulala parsahat ni ulos sian hami tulang dohot hulahulamuna. Mauliate ma. Tung mardomu sirang pe hita sian inganan on, ba sehat-sehat ma hita tu angka tingki angka na naeng ro. Ima tutu, nantulang. Jadi nuaeng pargonsi nami, nunga sai hupasahat hami ulos sitorop rambu. Ba baen hamu ma sitio-tio nai, sitio-tio nai, asa tio pansarian, tio panggabean. Ima tu hasahatan i. Horas. Jadi ai tung adong dope na margoar sian hulahula nami na naeng na so sahat ro sahat laho mambaen, naeng aturan mambaen ulos, hape ndang sahat dope nasida manang terlambat. Boi dope hulean hami tingki, adong dope nga singkop. Mauliate. Jadi tarsongon i ma ra amangboru. Tarsingkop di ulos na marrambu, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, na boi tarpasahat hami hulahulamuna di ulaonta di bagasan sadari on. Las ma roha ni